Sa tuya man magin ina. Huli ka ini, labi-labi ang kamautan kan sa tuyang mahal na birhen, na kitagabos makasunod, na maimbod sa katukduan kan sa iyang aki. Si Maria iyo an sa tuyang giya, sa dalan pasiring sa kaligtasan, na binuksan ni Kristo, kan an mga liyabe kan langit, isinara huli kan kasalan, kan sa tong mga enot na magurang. Kuyugon yato ang mga hulit asin paarog kan sa tong mahal na ina. Siring man sa misang ini, sa tuya man na idinodolot para sa mga kahobenesan kan sa tuyang dioceses, siring man masasaksihan yato ang rito kan pagkomisyon kan mga bagong opisyal, kan mga vekaryal, siring man kan Diocesan Commission on Youth. Matindog tabi ang gabos asin awiton yato ang awit sa pagpoon. Sa Sangaran ka na maasin ka na kiyasin ka ni Espiritu Santo, Amen. an grasya ni Kristong kagurang nantaan pagkamuot kan Diyos, asin ang pagisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indogabos. Asin sa imong espiritu. Diyos marahay na aga po sa indogabos mga tugang, nakakatiripon kita bilang sarong pamilya, an mga jóvenes kan sa tuyang dioceses, sa pagtaon niya to nin-honra sa tuyang mahal na ina Nuestra Señora de Salvacion, nagpapagirumdum ining selebrasyon sa satuya, na igwa ni sarong daragang babae,
na nag-iyo sa satuyang mahal na Diyos. Kaya pinapaginumduman kita at sininimbitaran na sa urual daw tang pagkabuhay, makanuod man kitang perming mag-iyo to say yes always to God. Sa satuyang mga pag-adal, sa satuyang mga pakikipagkatuod, sa laog kan satuyang arong, sa satuyang pamilya, sa satuyang paglingkod, sa satuyang simbahan sa parokya, yaon ang pag-uyon yato sa plano nin mahal na Diyos. Mga tugang, ako untan sa tuyang mga kasalan, tanganing magkanigo kitang mag-celebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumbisal ako sa Diyos na makakamhan. Asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ako. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakaman, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan, maheraka. Kagurangnan, maheraka. Kristo, maheraka. Kristo, maheraka. Kagurangnan, maheraka. Kagurangnan, maheraka. Gloria in excelsis Deo. Sa mga taong marahay ang buo, Pinoomang ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, ika'y dakula mong kamurawayan. Kagurangnan na Diyos, adeng langit nun, Diyos amang makakamang. Kagurangnan na Pagpugtong, Yesu Cristo, kagurangnan na Diyos, Kordero ka Diyos, akita naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kang kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kang kinaban, kabuhat sa mong pakimaheran. Ika na nagtutukaw sa tuokan, Ama, kaheraki kami. Ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan uro, kalangkaw. Jesu Cristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan masama. Mamibi kita,
O Diyos na nagpili ki Santa Mariang Birhen, inakan para ligtas, nangungurog sa kapakumbabaan na sinkadukaan, warasan namimibi kami na kaming nagsusunod kan sa iyang mga paarog, makautob ning paggalang sa imo sa tunay na pagtubod, asin bilog na maglaom sa imong kaligtasan, huli ki Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay sinagahade, kasaro ka ni Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Enot na babasahon. Pagbasa sa enot na libro nin mga kronika. Kaya tinipon ni David sa Jerusalem an bilog na Israel, tanganing darahon an kabanintipan sa lugar na inandam niya para digdi. Dangan tinipon niya an mga aking lalaki ni Aaron, asin an mga Levita. Pinaasan kan mga lalaki ang kabanintipan nin Diyos, sa paagi kan mga ulayan, sosog sa ipinagbuot din kagurangnan ki Moises. Pinagbuotan man ni David ang mga lider kan mga Levita, na ibugtak ang ibanindang tugang, tanganing mag-awit asin magtugtog, nin maugmang musika, sa mga arpa, lira, sa kagimbal. Ang kabanintipan nin Diyos, dinaraninda sa tolda na inandam ni David. Ibinugtak ninda duman ang kabanintipan, dangan nagdolot sinda sa Diyos, nin mga tinutong na atang, saka mga dolot para sa katuninongan. Pakadolot ni David kan mga sakrifisyo, binindisyonan niya ang mga tao sa ngaran nin Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Umawon ang naranin kagurangnan, sakot paman. Umawon ang kagurangnan, kamong mga surugoon in kagurangnan. Umawon indo an sa iyang ngaran. Umawon ang ngaran nin kagurangnan. Yan asin sagkod paman. Umawon ang ngaran nin kagurangnan, sagkod paman. Puon sa sirangan, sagkod sa sulnopan, pag umawon ang ngaran nin kagurangnan, halangkaw sa
gabos na nasyon, ang kagurangnan, halangkaw sa kalangitan, ang sayang kamurawayan. Amahon ang haraning kagurangan, sakot paman. Sisay ang makakarong sa kagurangnan na sa tuyang Diyos, na nag-ierok sa kaitaasan, na nagdudungaw sa langit asin dagat. Amahon ang haraning kagurangan, sakot paman. Halit salpog, binabangon niya ang dukha. Halit sa basurahan, binabangon niya. Ang mga daing sukat, tanganing patukawon, kay bakan mga prinsipe. Mga prinsipe, kan sayang banwaan. Amahon ang haraning kagurangan, sakot paman. Amahon ang haraning kagurangan, sakot paman. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan marhay na bareta. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu, Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan ikaanom ng bulan kan pagbados ni Isabel, an anghel na si Gabriel sinugo nin Dios sa sarong banwaan nin Galilea na an ngaran Nazaret, sa sarong daraga na an ngaran Maria, na nakatalaan ng ikasal ki Jose, sarong lalaki nagikan sa kapag-arakian ni David. Nagdulok ki Maria an anghel, dangan nagsabi, an katuninongan mapa sa imo, paladan na babae. An kagurangnan, yaon sa imo. Napurisaw si Maria kan mga tataramo na ini, asin pinag-isip-isip niya kung ano an kahulugan kaiyan. Kaya
sinabihan siya kan anghel. Dai ka matakot, Maria, huli ta ika nawiwilihan nin Dios. Mangingidam ka asin mangangaki nin lalaki. Jesus an ingangaran mo sa iya. Magiging dakula siya sa kaaapodo na aki kan ka huro halangkawing Dios. Itatao sa iya nin kagurang na Diyos ang trono ni David na sa iyang ginikanan. Maghahade siya sa kapag-arakian ni Jacob sagkud lamang, an sa iyang kahadean mayo nin katapusan. Paanong mangyayari ini na mayo akong agong an hapot ni Maria? Nagsimbag an anghel. Mahilig sa imo an Espiritu Santo, asin lilindungan ka kan kapangyarihan kan ka huro halangkawing Dios. Kaya banal an ipapangaki mo, naaapudon mong aki nin Dios. Natatandaan mo ang pinsan mong si Isabel. Pinagsasabi na dai siya mangangaki, alagad nangidam siya maski gurang ng marhay. Ngunyan anom na bulan na siyang bados, huli tamayo nin imposible sa Dios. Nagsabi si Maria, uripon ako nin kagurangnan. Mangyari lugod sako, susog sa saimong tataramon. Dangan, binayaan siya kan anghel. Maray na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Isusunod niya to ang paghiras kan mga nagkapiran niya tong hobenes, kan sa indang mga istorya, nin biyaya, pagantabay, asin pagsugo kan mahal na Diyos. Himateon po niya to. God is good. All the time. Sarong mabiyayang udto po sa Indogabos, mga peregrino, mga kapwa ko hovenes, asin sa tong mga klero. Ako po si Che Volante, 26 anyos. Hali po ako sa Banwa kan Malilipot. Simple lang po an sa kuyang buhay, asin simple man lang an samuyang pamilya. Nagpuon po an sa kuyang pagiging lingkod simbahan, kan ako pinaintrakan sa kuyang lola sa Ministry of Lectors and Commentators. Kami pong magturugang, nagdarakula sa mga lola me, kaya kung ano man an sa indang sabihon, dahil pwedeng daimi po ito sunodon. Biyaya po sa kuyaan sa kuyang mga lola. Narumduman ko kan ako aki pa, de pa nag-ieskwela, kada hapon, maduman kami sa gurangan na harong. Kaipuhan pakatapos kan pakapangudto, maduman kami, dangan maturog, tapos pag alas 3, pupukawon, narurumduman ko ka ito, tigpapataning niya lang ako sa iya. May altar, tapos tumataning ako sa iya. Tapos sulula ko, sige niya lang na ngurub-ngurub. Kaya ko naman magsimbag, nagmurub-ngurub naman ako. Demon po, nagcha-chaplet po kami as in nag-rosary. Tapos pag Domingo, alas 2:30 nin hapon, pasiring na kami sa simbahan. Pero ang misa po kaan, alas 4 pa. Matukaw kami, rumdum kuman ka ito, sa sarong nagliliwanag na kwarto. Ito palang supeya. Ang mga pagkakataon po na ito, masasabi kong mga enot na biyaya ko, kan sa kuyang buhay espiritual. May seed of faith. Aparte po kan mga aral daw na biyaya na sa kuyang nare-receive, arog kan maray na salud, may maray na mga pagkaon na kinakakan, may maray na istaran, asin maray na pigbabado. Ang pagkaintra ko po ka ito sa lekom,
Dakulang biyaya nin Diyos sa sako, ninhuli ta iyo itoan, kapinunan, kan pagtalubo, kan itinanom sako kan sa kuyang mga lola, na pagtubod. Padagos po ang biyaya kan Diyos sa sakuya. Lekong po ang naging paagi tanganing na maaraman kung pwede pala na magsirbi sa Diyos asin sa simbahan. Kaya pakalihis pa pirang taon, na-introduce naman ako sa youth ministry. Sa rong summer gathering po, kaitoan sa kuyang naging entry point. Sa halawig na panahon po, nayaon ako sa ministry. Kadakol ng mga tauan sa kuyang nasa batan. But one thing in common among them, gabus po sinda, biyaya, asin regalo nin Diyos sa sakuya. Ninhuli tagabus po sinda, may itinukdo sa sakuya. Mga taong ipinamati sa sakuya na, marhay akong tao. Siring man mga taong pinag-challenge ako na maging mas marhay pa. Mga taong ipinahilingan sa indang kumpiyansa asin tiwala sa sakuya. Kadaklan po, yaon digdi. Salamat po sa inda. Asin mga taong ipinahilingan sa indang kumpiyansa, asin pinadaba ako, maski bako man ako kaano-ano. Pinadaba, asin pinagtiyagaan ako, mga taong inako ako, ninwarang paghuhusga. Tatotoo po, limitado ako. May mga kakulangan, alagad ninhuli sa mga taong ini, mas namati ko ang pagkamuot kan Diyos, asin pagmaigot pa na maging marhay na tao. Truly, I will forever treasure the gift of friendship in the ministry. Day ko na po mabilang kung pirang pagkakataon ako pinaboran ng Diyos. Sa kada bes na may mga youth activity or pagtiripon, namamati ko an sa iyang presensya asin pagiya. Sa kada bes man na may kalibungan akong kinakahampang, day man po akong ibang nadadalaganan kundi si Kristo. And to every success, ang Diyos ang enot kong pinapasalamatan. Ang mga bagay po na iyan, itinukdo po sa kuya kan youth ministry. Anda makalingaw sa ginikanan kan gabos na iyo ang Diyos. Kadalasan nasasabi niya to na pinapaboran kita ng Diyos, binibiyayaan kita ni Kristo, kung ang mga bagay na nangyayari sa tuya, minadara sa to nin kaugmahan, kaginhawahan, asin kauswagan. Dangan kun ini man minadara sa tuya nin kamundoan, kapurisawan, o pagkatakot, minasabi kitang challenges ini ni Lord. Totoo po iyan. Alagad sa kuyang paghurup-hurup, ano man na bagay, marhay man o maraot sa paghona ta, tunay na biyaya asin grasya iyan ng Diyos, kung ini minadara sa tuya, pabalik sa iya. Kung mas namimidbidan ta siya, kung mas namumuot kita sa iya, asin kun mas minatubod pa kita sa iya. Sa presente po, maugma po ang sakuyang puso sa mga biyayang ini. The Lord is truly gracious. Sabi nga ni sa Ingles, there's more to come. Dakul pang maabot. Kaya ang sakong puso, pano perminin paglaom. Thank you, Father, for providing. Thank you, Jesus, for sustaining. And thank you, Mama Mary, for interceding.
hinaan tabayan. Siguro po sa ini sa mga kasimbagan, kan sa kuyang hinapot ang sa kuyang ina, kung nuarin nagpoon ang sa indang debosyon, kin Nuestra Señora de Salvacion. Nagtutubod po kaya ako, na bago ako mag-abot sa samuyang pamilya, midbid na kan sa kuyang mga magurang, si ina, Nuestra Señora de Salvacion. Asin ini mas naghalawig pa, kan ako kabilang nasa sa indang pamilya. Asin siguro, ini po ang mga kasimbagan. Enot, kan ako naguhorop-horop para digdi sa reflection, inapot ko muna sa kuyang ina, Ma, paano nga ni inagpoon ang sa indong debosyon kin Nuestra Señora de Salvacion? Ang simbag sa kuya kan sa kuyang mama, dahil bagas sa imo. Ha? Nata ako. Way back when I was in grade 2, Easter Sunday that time, nabutod po ako. Kaya bagad ako laon ako ngunyan. And my parents thought it was the end of my life. Mala nga ni bantugo na duman sa lugar mi, nagadana daa si Jeric. But miraculously, God allowed me to live again. Saro daa po sa mga nataram ko, kan ako nagkamalay, sabi ni Mama. Tinaram ko daa sa iya, na dai pagputulon ang pagprosesyon kada Biyernes Santo. Takang Biyernes Santo ito, bago ako nabutod, kami lang ni Papa sa nagprosesyon. Ta si Mama po kaya nag-ataman kang bunso uming aki. Ay bunso niyang aki ipalan, sorry po. Sorry na. Asin inin ay sa katotohanan naman po. Kaya saro sa mga rason kung nataangon yan yaon ako sa indong hampangan, piniling magserbise sa iya gamit ang talento kang pagkanta, ta ako sarong miyembro kan Yahweh's Prime Call Choir sa parokya ni San Rafael Arcangel sa Legazpi. Asin nagserbi man ako bilang Vicarial Youth Coordinator sa 4 na taon kan Vicaryo ni San Rafael de Arcangel. Pero maliban sa istoryang ini, saro pa sa mga gawe na napamidbid sa kuya kay Maria, Nuestra Señora de Salvacion, iyo ang makahiling kiimahe ni ina sa samuyang harong habang kami nagdadakula. Magsabay sa aurora sa samuyang lugar, asin magsanto rosaryo, lalo na sa bulan kang Oktubre. Minsan pa nga naging leader man ako kang pagpa-aurora sa samuyang lugar. Alagad saro sa mamundong parte kaini, kang naraot ining antigong ming imahe ni ina. Taan sabi kang nagsubli kang imahen, inagihanda kan ikos kaya natumba. May mga nakrak na parte, asin mga nagkapurutol. Bagaman araw ka ini ang nangyari, mala nga ni ka nagdipat kami kiharong, siya man girari ang inot ming pinatawo sa samuyang harong. Sa imahe ni ina. Sa pagdipas kang panahon, mas nagdakula ka sa damage as in cracked katong imahen. Kaya ka nagpairahay kami kang arong, sinabay mo na lang siya sa pundasyon kang harong. Kasi nagapot-hapot man po ako, ano ang gigibuhon sa mga images na raot na. And sabi ninda, bawal daw po itapok, better daw po na isabay na lang sa ilubong or arog o kayan. Kaya ito po ang ginibo ko. Nawara man ining imahen sa samuyang altar, pero da inawaraan sa samuyang pagkamidbid sa iya. Sarupang rason na nagparani sa kuya, at sa kuyang pamilya kay ina, kanang sa kuyang ama na diskwido. Mala nga ni, tadaya sa pangyaring ini, mas nabilog ang samuyang debosyon na magpasiring digdi sa uruan kung bulan in Agosto, tanganing magsungko asin magpasalamat kay ina. Sakto man po pati, ang birth month ni Papa, August. Asin sa ngunyan, aram niya to gabos na bilang sarong hoven, dakulon kitang pinag-aagihan sa buhay. May kanya-kanya kitang istorya, moments of downfalls and moments of rejoice. Siring sa kuyang storya, mapagal maging selfless. Mala nga may mga napot na akong mga sisters, gaano po ba dapat, hanggang saan po ba dapat maging selfless? Na I came to the point na napagod na ako mentally,
emotionally, spiritually, financially. But one thing for sure, strong ako spiritually. Dahil inisa ko yung aktibong pagserbe sa simbahan. Then ining pagiya kan sa tuyang kagurangnan, asin sa tuyang ina, ako nagkukusog. Dahil sa mga araw ka ining paagi, pinatubod kami na poon kaito hanggang unyan, dainawara ang pag-antabay asin pagampon sa muya ni ina, Nuestra Señora de Salvacion. Ini po si Jeric Buendia, hali po sa Vicario asin Parokya ni San Rafael de Arcangel Canligas.
sinusugo. Si Isay, ano ang punto, dangan niya ta nagsusugo. Nakadepende sa mga kahaputay na ini, kung gigibuhon ang kaipuhan, dapat marhay o tama na trabaho. Ini sangon yan. Sadto, tagdakula man ako na kung ano ang desisyon kan sa kuyang ama. Ano ang sa kuyang ay dangan ina, iyo ang tutubodon ko. Horang hapot, iguang takot, kundai mauutog. Mga bagay o sitwasyon, kaipuhan na sa nanggibo, dangan ako. Kaya sanay man na maski sa mga kawat, ako natatada. Sa hudyan mapipili, mas lalo na sa may sururugan. Dakol na pagkakataon, gusto ko man mga bagay, pero halos na pangyayari, dain nag-uuyon sa ko. Sa simpleng kamuyahan na maging presidente or class president, dahil lamang ako nanonominate. Iguang pangyayari man na nung high school, muya ko man maging student governor. Pero takot as in wara man akong kusog na buot makilaban sa mga barkada ko. Salamat na sana na warang nag-ako na mag-senior representative or batch president taaram nindang mapagal, wara choice, tigpresentar ko na sanaan sa diri ko. Mala, nagsunod man sa mga kabatch ko. Iba man garingan kaso sa simbahan, November 2013, aram kong baguhan ako sa Daraga Parish Youth Group, pero napili akong treasurer. Pero mas muya ko ang naging secretary. Pasalamat na lang, naghabo sa secretary mi, tigpresentar ko na naman ang sadiri ko. Wara sinda choice, tawara naman maako kan pagiging secretary, kaya napiritan sinda. Digdi nagpoon ang istorya ko sa pagiging youth minister. Sa pantulong taon, naging president or parish youth coordinator ako. Yaon nga niyan sa kuyang youth director ka to si Father Don. Na maski daya akong member sa mga umbrella group sa parish level, tawara choice, ako ang president. Iyo, garang marauton man ang pangyayari kan mga pag-ako kunin responsibilidad. Kung daiman ako napipili sa muya kong posisyon, napipili ako tadahil tawara naman ibang choice. Mas lalo na ang mga sumunod na pangyayari, balabala ang mga activities sa DCY. Tapos napili man akong finance officer sa Second Vicariate Youth Ministry. Tawara naman choice, tapos wara naman kwarta. Mas lalo nang sumunod sa pangyayari, bala-bala ang mga activities ng DCY, pero may mga nangyayari na daing pagsinarabotan sa laog ng komisyon. Kinaipuhan ayuson, asin magbago ang DCY. Asin pinili na ako maging susunod na youth coordinator, sabi nga ni, ika naman sana ang may kayang mag-ako nin responsibilidad. Sa isip ko, natatawarang ibang choice. Di man pala nako ang first choice, nyata ako ang pinili. Nata ako na sana ang may kaya kaini. Dahil lamang ugali na makiklose kun si Isay sa chancery, dai ko kaya. Araman ni Father Al, kadto, na daiman ako okay sa mga dating nagkapot kan DCY. Sa dakol na kahapotan, ini ang pinakamasanit sa payo. Tamili, relibong ang sitwasyon, nata ako. Nagtango na sana ako sa responsibilidad. Kapag huna ko, iibahan ako hanggang matapos sa pagserbi ko. Pero, so mga kaiba ko, otopalan, saro-saro man, kinaipuhan, nindang maghali.
nasabutan ko, pero makulog man. Sa nangyari sa panahon ni youth coordinator ko, pagiging youth coordinator, record-breaking pa ang COVID. Natapos man, pero kaipuhan maibalik ang mga nawarang youth. Sabayan pa ning pagbago ning direktor, kaipuhan pang i-establish ang tulong, ang anong na vicariate, plus budgeting pa, ay inda. Ang misyon kasabay ang balda-baldang imurarakan ibang laiko asin mga taong mahiling magkumparakan panahon kan youth commission inda sa panahon kan DCY nga na. Pero ini maiiwasan, pero kaipuhan hampangon, taiyo ang realidad ng DCY. Nalagpasan man, naging komportable man sa DCY, nagapreparar na ngani para ako mag-ali. Pero makapigla man, sinabayan man pala nako ni Father Chody. Sa 12 taon na pagsisirbe bilang sarong youth minister, padagos man nasasabutan ko na ang gabos na experience ko bilang sarong youth ministers, bako ko gusto, kundi choice niya. As in, magiging youth minister sa pagsugo niya. Mala baga, natapos man ang termino noong June 30, 2025, malaya na ako. I demoted pala as finance officers. Balikan ta lang, sinusugo, send forth. Sabi nga ni sa Merriam-Webster Dictionary, may tulong bagay ang gustong ipasabot ng sasabudon na sinusugo para may mangyari, para maging or may darahon, para makagibo. Sa padagos na oras ko bilang sarong hovenes sa simbahan, dakol na pangyayari na. Sinusugo ako para mangyari, bako ang kaya ko, kundi para maipahiling ang kaya niya. Sinusugo ako para maging makusog, para sabayan ko siya asin ang kahovenesan. Sinusugo ako para makagibo ng paraan, para mapakita niya ang pagkamood niya sa kahovenesan, masabayan ang mga hovenes na pinili niya. Sa gabos ng pagsugo, dai ako second choice ni Lord. Actually, choice niya. Pinili niya ang mga bagay na dapat kong masabutan, mamatian, asin maheras. Sabi nga ni Maria, ako sarong uripon, mangyari lugod sa ko siring sa iyang tataramon. Ako saro man na youth minister, sarong surugoon, sarong uripon, gigibuhon ang sa iyang itataramon. Aram taman sa mga kawat kan mga aki, na an may kakayahan para magpili nin kagrupo o kasurog an matibay. Ang kagurangnan matibay asin marhay. May kakayahan siyang magpili, pero tinawan ako ning kagustuhan magpili. Ang kaipuan ko lang, pilion ko siya. Asin sabayan ko siya. Mapagal pero kaya man, kaibahan ko man, an sa iyang ina. Your ex-DCY Coordinator Engineer Rom Dumalaon, nagtubod, asin nagtutubod. Nagsunod, asin magsusunod. Padagos, asin nagpapadagos.
Iyon na po gayon din ang final na mataram. I only have one point with it, which is to open our hearts to Jesus. And that is my invitation to the youth, to give yourself to the Lord, to listen to God, to make Mary truly your intercessor. Open your hearts to Jesus. May nabasa akong libro, actually, dahil ko patapos basahon, but it was written by Cardinal Ambo David. The title of the book is Gospel of Mercy. And sa istorya duman, istorya ko po sa Indo. Sa seminaryo, hali man ako sa seminaryo, igwaling paralaba. Pasensya na ang pangaran, si Manay Claire. Naglalaba si Manay, si Claire, duman sa labahan, of course. Sa kataning kang laundry area, igwaning kahoy ning kayumito. Mabungahon so kayumito. Sa taning kang seminaryo, duman sa Pampanga, igwanin squatters area. So mga aki duman, barag-barag. Nagsakat so aki sa kayumito, and then suddenly, nahulog so aki from the tree, nahulog duman sa tiglalabahan ni Claire. Si Claire naging hysterical. Sabi ni Claire. Duguan so aki. Duguan man si Manay Claire. Binuhat ni Manay Claire so aki, nagduman sa gate kan seminaryo. Takuton siya, hysterical siya. Affected siyang maray. Inapod niya susikad-sikad, sa pinakaharaning hospital, dinara suaki. Pagsagod sa hospital, nag-eksena giraray si Claire. Sabi ni Claire, tabangan na nindo ning aki na ini. Sabi sa iya kan sarong lalaki, Madam, dahil man yan masibot, kung dahil ka ngayon magtuga, na ka ngayon mabayad. Ako ang bahala. Tulungan niyo ang batang to. Naghapot sa nurse, Madam, ano po pangalan ng anak niyo? Sabi ni Claire, hindi ko alam. Ilang taon po ang anak niyo? Hindi ko po alam. Taga saan po yung anak niyo? Hindi ko po alam. Sabi ni Claire, sino po ba kayo, Madam? Bakit kayo very affected? And why are you hysterical? Bakit kayo nag-eksena? Ako lang po nakatagpo sa kanya. Ako lang po ang nakapulot sa kanya sa pagkahulog niya sa kahoy. And she was able to manage, look for the real parent. Pagdating ng real parent, ang pangaran, Salve. Okay lang si Salve. Okay lang siya. Tapos, sabi ni Salve, ang pangalan po ng bata ay Jovic. So, sabi ni Salve kay Claire, thank you po, Madam, sa pagtulong sa anak ko. Sabi ni Claire, I also have a child, may anak din po ako, and I'm so much affected because ayaw ko kung ano nangyari sa kanya. Kung mangyari man yan sa anak ko, ayaw ko na walang dadampot, walang tutulong, walang mag-aaruga. And that is the care of a mother. My dear friends, I want you to really become, in a way, emotional in feeling the presence of God. Faith also knocks at our heart. Tigtutuktok nin mahal na Diyos ang satong puso. Buksan ang puso. Mation ang Diyos. Ramdamon ang sayang pagkamuot. Sabi ni Pope Leo during the Jubilee for the Youth, you are never alone. Ako man po, right now, I'm so surprised. Dakulon po ang mga jóvenes na nagtiripon. Igwa pa kitang mga from St. Jude. Dakulon ng mga jóvenes. And you are never alone. Yan ang pagirumdum ni Pope Leo. Because Jesus, because Mama Mary is with us. And secondly, today is the feast day of Saint Edith Stein
o Santa Teresa Benedicta a Croce. He is a Carmelite nun who became martyred during the gas chamber in Auschwitz. She is a convert from Jewish to Catholicism in 1920, and then in 1930, somewhat 1930, she entered the Carmelite monastery. 1943, so martyrdom niya. She's a philosopher, and one of her teachings is this philosophy of emotion, and then philosophy of empathy, ang pakikidumamay, ang pakikiramdam. Iyo man iyan ang gusto ko. God fills us. God enters into our hearts. God listens to us. Tanganing kita man will feel others, will listen to other, will touch other hearts. Lugod, ninhulita, iyo mananmal na Diyos. How will you say God is love if we only have love on our mind understanding? Love should be felt. Love should touch your heart. Love should be experienced. Therefore, if you want to have faith and a good relationship with the Lord, open your heart to God who is love. My dear friends, that is my invitation, and we now continue with the Mass. Isusunod niya to ang commissioning right kan sa tuyang mga youth ministers. Inaapodan ang mga vicarial asin diocesan youth officers na magpasiring po sa inutan. Sa panginot kan bagong diocesan youth coordinator si Carl Christian Bernardino. Sa Giraray, inaapodan ang gabos na vicarial officers at diocesan officers na magpasiring po sa inutan. Mga namumutan kong mga tugang, uya kamungunyan, tanganing parigunon, an sa indong panuga, sa paglingkod, sa kapwa nindo, jóvenes. Ang Diyos na uugma kan sa indong kamauotan, na mangenod sa pagiya, asin pagrani, sa indong mga katugangan ki Kristo. Ang nagtataong kaugmahan sa indong puso. Ngunyan, inaalo ka mo, giraray kan simbahan, na idusay an sa indong panahon, talento, asin yaman para sa pag-uswag kan sa tong pagtubod. Ngunyan, pakitaas kan sa indong tuong kamot, asin sarabay nindong ipahayag an sa indong panuga. Ako si nanunuga sa tabang nin mahal na Diyos, napapararumon ko ang sakong relasyon kay Kristo sa pagpamibi, pag-ako kan mga sakramento, asin sa maimbod na pagsaksi sa Ebanghelyo. Idinudusay ko ang sakong sadiri sa paglingkod sa mga kapwa ko jóvenes na may pagkamuot, kapakumbabaan, asin ugma, siring ki Jesus ang marahay na pastor. Nanunuga ako magtrabaho kasaro kan sakong mga kapwa jóvenes sa parokya man o sa sakong bikariya, asin sa bilog na simbahan, pirming bukas sa mga pasabong kan banal na espiritu. Nanunuga man akong pararumon asin patalubuon pa ang sakong pagtubod, asin ihiras ini sa kapwa ko jóvenes, urog na itong nagkakaipong gayo nin pagiya. Sa paagi kaining panuga, sa kuyang ihinguwahon na magin marhay na halimbawa,
para sa mga kapwa ko hobenes, siring ki Birhen Maria sa tuyang ina, maimbod, mapusog, asin bukas sa pangapudan kan Diyos. Sa kuyang idinudusay ngunyan an sa kong sadiri sa paglingkod sa tabang kan grasya nin mahal na Diyos. Amen. Lugod ang kagurangnan na nag-apod sa Indo, ang tabayan kamo sa indong paglingkod, maging maimpod asin pusog, girumdumaan sa indong pagpapagal para sa kagurangnan, mahalaga. Huli ki Kristo na sa tong kagurangnan. Amen. Matindog pon kabos para sa pamibi nin banwaan. Diyos na samuyang Ama, kami na may pagsarig sa interdisyon kan samuyang mahal na ina, mapakumbaba kaming namimibi para sa marahay na pagantabay, asin pangataman sa gabos ng mga hobenes, sa labang pang-arang kita masabi, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an satong Santo Papa, mga obispo asin kapadayan, sa indang ministeryo, padagos nindang giyahan asin pakusugon, sa katotoohan asin pagkamuot, ang gabos na mga hobenes, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan Hinanyugaan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na may katungdan sa gobyerno, padagos manindang pangatamanon, ang dignidad asin derechos, kan gabos na mga hovenes, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos ng mga magurang na sa indang padakulaon ang sa indang mga aki na may makusog na hawak, marahay na ugali, asin may pagkamot sa mahal na Diyos, asin kapwa, pamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganingan gabos ng mga hovenes, na sindalugod da imadarakan mga material na bagay sa karaatan, asindaing pagmangno sa kapwa. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos ng mga hovenes na naghehelang, asin may mga kamatean, lugod manumpo nga nindaan karahayan asin paglaong sa mga sakripisyo ni Kristo para sa kaligtasan ng mga tao, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kitagabos na uya digdi, magin manlugod kitang mga marhay na pangarogan, sa gabos ng mga hobenes, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Diyos sa maburabo ding karahayan ni sin pagkamuot, warasan manlugod an sa imong banal na espiritu, sa gabos ng mga hobenes, tanganing hanapon ninda ang tunay na kaugmahan ni sin pagkamuot, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
Magpamibi ka mo mga tugang tanganan sa ko, sinansindong atang maako malugod kan Dios sa mga makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan pakiakway ning mga atang kan sa mong debosyon, asin warasan na kaming nagrurumdum kan gawi, nin labi-laming pagkamuot kan sa imong aki, mapapusog kan paarog ni Santa Maria ang Birhen sa pagkamot sa imo asin sa kapwa, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas, na magpahayag kami nin pagtubod sa imo na makangangalas sa kausugan kan gabos sa santos, asin urog ng gayo sa pagrumdom ki Santa Maria Birhen, magpadakula kami kan ugay mo sa magayagayan niyang pag-omaw. Tatotoo darakulang bagay ginibo mo sa gabos na kapuruhan kan daga, asin pinadanay mo sa mga panahon ng balakid mong pagkaherak, kan dungawon mo an sa imo surugoon sa iyang kapakumbabaan, asin itinao mo huli sa iyan para ligtas nin tawo, an aking mong si Jesucristo sa mong kagurangnan. Kaya nukbo nin mga angeles, nagsasambakan sa imong kamahalan, naguugma sa tubang mo sa gudpaman, nagaarang kami na ipagbuot mo, na makasanong sa indan sa mong mga tingog, sa kaugmahan nin mga magkairiba na nagsasabi. Usana, usana, sa kaitaasan. Usana, usana, sa kaitaasan. Usana, usana, sa kaitaasan. Kagurangnan ni ka ng gadambanal, burabo ding gabos na kabanalan, kayining mga atang namimibi kami pabanala kang ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, asindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot nagpaubaya sa pasyon, nagkuaning tinapayasin pagpasalamat binaak. Dangan ni tinao sa iyang mga disipulos naan sabi, mag-ako kamugabos sa sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi pagkuanya man kan kalis, singirari pagpasalamat sa imo, itinao sa siyang mga disipulos naan sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay sin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nagaarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong papa si Leon, kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Girumduma siriman sa imong pagkaharak ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen na kan Dios, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos sa santos, nakaidtupa, nakapa, gaya-gaya sa imo, magkanigong magin kaheras kan buhay na daing kasaghuaran, mag-omaw, magpamuraway sa imo siriman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugduan ka man nakakaligtas na tugon na sin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Mangyari ang buot mo sa daga, insiring sa langit, ang sa mong kakalon sa araw-aldaw, itaong mo sa nguya-nguya, asin patawagan mo kami sa samong mga kasalanan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin kami pagdarahas sa sugo, agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging daning natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo.
Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostolas, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hare pagilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan ning kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo nin katuninongan. Uyang kordero kan Diyos, uyang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladanan mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin an sakong kalag mauumayan.
Mamibi kita. Kagurangnan warasan na sa imong simbahan na andalan kan ebanghelyo na pinakusog kan bagsik kaining sakramento, masikat na maglakaw sagkod na makaabot sa maugmang pagkamit nin katuninongan na mamuraway ng pinapakinabangan sagkod paman ni Birhen Maria sa imong mapakumbabang surugoon, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, Advocata nostra, ilos tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis pos hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis, Virgo Maria. Ora pro nobis Sancta Dei Genetris, Ut dignificiamur promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosi Virginis Matris Maria corpus sit animam, ut dignum Filii Tui betaculum fecimere retur, Spiritus Sancto cooperanta preparasti, daut cuius commemoratione litamur, eius pia intercessione abstantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Matukaw po para sa mensahe nin pasasalamat. Viva la Virgen! Parakpakanta po ano sa tuyang mahal na ina, asin ang lambang sero. Maugmang pag-abot po sa harong kan sa tuyang mahal na ina na sa Senyor de Salvacion, ang patrona kan bilog na Dioceses ni Legazpi. Mga namumutan kong mga hobenes ni ina, mga nakikilakbay na mga youthful spiritual directors and directresses. Kami po ni Father Lau, asin and bilog na Shrine Ministry Council and Parish Pastoral Council na uugma sa, na mahiling kamo asin na uugma sa pag-ako po sa indo sa pagpadagos digdi. Kung nahiling po nindo, nagkapira naman po ang satuyang na bago na improve na mga facilities para po iyan sa Indo. Asin nangyari iyan dahil man sa na po sa Indo ng mga pilgrims dahil sa mga tiwala nindo, pagiging generous po nindo sa pagmakulog po nindo. Having said that, narumduman ko, di ba may alkansya kamukan sa ro na taon? Ayo. Asa pilgrimage pa, okay? Maniningil na ko ta ako ngunyan. So, day padaa, pano sabi ni Dom, sa October pa mapapano. So, pag balik po nindo po digdi, i-offer po nindo digdi kay ina
pasalubong nindo sa iyang harong. And hopefully, sa pagtiniripunta na po iyan ng mga alkansya na iyan, sa likod, mas mahiwas po na sa tuyang masisirungan, katapos kan misa, matiripon kita duman, makakan, dara syempre ang balon nindo. As in, may dugang man po kami ni Father Lau na ihanda. As in, dyan po, sa kanto po dyan, pagbalik nindo, di ko aram, hopefully by October, pero medyo dipisil pagayod. Tapos na po ang CR na bago. Aircon po yan, kaya minsan, mga 1 hour po kamo dyan sa loob. Kaya magluwas. So yan po, Tabi. And you know why we are doing this? Because also next year is the Diamond Jubilee of the Diocese. And together with that is the Marian Jubilee. So Marian Jubilee po next year. Kaya July, August, September up to first week of October, yan po ang sa tuwing pilgrimage season. And every day, almost every day, per parish po madigdi. So more than 50 parishes will come. So we want that your experience would be meaningful, sacred, and memorable po. So yan po ang satuyang pagmaabot po digdi. But pirmi kong pigtataram kung may project po sa sindong parokya, inuto nindong tabangan ng sindong parokya. Kung may tada po, pwede man digdi. Daraw na sa nadigdi. So, thank you po sa indo po, Holiness. Thank you for your love for Mama Mary. Thank you for your love for the church. And you know that the church loves you. Mama Mary loves you. And to our dear spiritual directors, sa pamamayo po kan sa tuyang Diocesan Youth Director, bagong Youth Director kan Diocese, Father Drox de Vera. Salamat po sa pagdara kaining mga Holiness. Parakpakan ta po si Father Drox. And thank you sa satuyang presider, si Father Don Sambahan. Thank you, Father Don. Thank you. And we have here Father Jay, Father Argon, Father Noman, Father Bok, Father Pope, and sa kuyang kairibanan po digdi, si Father Lau. Salamat man po sa satuyang mga liturgical servers, choir, commentator, lecom, mga altar servers, collector. Salamat po sindo. Pag arog po kayo ni, sunod-sunod po kayo ang misa. Pag igwang nag-serve digdi from other parishes, most welcome po yan dahil nakakahingalo man po at sa tuyang mga digdi, lay ministers. So, salamat po. After this, you may want, makaon po kamo. Open po ang hall. It could accommodate mga 100. Ano po, may table na po duman, may tukawan. Open po duman. Or, digdi po sa gilid, mahalin po digdi. So, and if you want to visit our mother, si Ina, may agihan po digdi sa Irarom Cantalisay 3. Igwa po dyan, mahiling po kamo. Duro-diretso lang, makahiling kamong hagdan, pasiring po iyan sa Kiina, sa to your left. And yaw man po pala ang imahin ni Nuestro Padre Jesus Nazareno, regalo po digdi sa satuyang diocese, pinagkatiwala po digdi sa harong ni Ina. Regalo kan Basilica Minore and National Shrine of Jesus Nazareno, Quiapo Church. So you can visit him also and pray. Si CR po, so dati mo na. Ano po? Pero sabi ko nga may bago ng CR by that time siguro na October. Data nahalaton po ang sayang Jubilee year man. Kaya ning CR, no? Ipi-phase out na po iyan. Haloy naman po iyan. So, you're invited po sa August 16, third Saturday, yan po ang piyesta kan sa tuyong diocese. If you want, kung may mga youth representative na gustong magsakay po sa sakay ni Ina, magtaram lang po kamo. By reservation po sa tuyang slot po dyan. Okay. Anything more, Father? Okay na. So, salamat po nun po. Congratulations for organizing this. Okay. Ayan. So, salamat mo. Kuhanin ko po ining oportunidad para magpasalamat po sa nagkapipirang tao.
To Father Joseph and Father Lau, salamat po sa pag-imbitar, as in pag-akomodar sa muya-ngunyan. As in sa mga staff po kay ning Diocesan Shrine. Sa mga vicarial youth na ngunyan, na kitig komisyon, na nuga, salamat po sa pagdigtirindog daw po kamo. Taday ka muna ano kasubago, tirindog sa mga vicarial youth ministry. Sige, sige. Ayan, parakpakan taman po Sinda. Ayan. Very supportive, ano? Salamat po, ta nagdigdi ka mo, minsan harayo, nagdigdi po ka mo. Salamat mga tugang. Alright. Siring man po, salamat man po sa mga bisita, salamat man po sa Indoga Boss. Sabi nga ni po kasubago ni Father Drox, maukaugmahon sa iyang puso na hilingon na dakulon kitang unyan. Yeah. Minsan alanganin, alagadyaon po kamudigdi. Mga tugang, mga youth, salamat po sa Indoga Boss. Parakpakanta. Kay Father Don, salamat man po sa pag-preside sa samuyang Youth Mass. Salamat po, Father Don, as in sa mga pading nakipag-con-celebrate. Sin naman po ang iba po sa indaan, director, spiritual directors kan vicariate, as in si Father J. director kang campus ministry. Parakpakan naman po sinda. Magayunon, naan sa tuyang ministry, tigpupunan ta po digday sa dambana, as in harong ni ina. As ang pasasalamat aki ina, na sa tuyang tigpanugaan, kan sa tuyang ministeryo. Parakpakantaan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion. As in, ultimamente, ang Diyos na may kagibo kay inigabos. Kagurangnan, salamat po sa biyaya nin buhay, salamat at tigtiripon mi po kami ngunyan. Kagurangnan, salamat. Parakpakan naman po. Sa giraray po, Diyos mabalos, asin, salamat. Ikaw pa po, permit ako mapa-ultimo. Ipabidbid ko lang po ang Vicariate Priest Spiritual Director. Salamat, tayo raon sila digdi. From the Vicariate of Saints Peter and Paul, Reverend Father Rafael Sambahon. Cheer for your SD. From the Vicariate of Saint Stephen Proto-Martyr Parish, Reverend Father Joseph Longasa. So sa St. Peter and Paul Vicariate Youth Leaders and Youth Coordinator and the team, can you please stand? St. Peter and Paul. Hi sa St. Peter and Paul Vicariate Coordinator. Micaela, hello po. Youth Coordinator and Leaders ng St. Stephen Proto-Martyr, St. Stephen, Vicariate of St. Stephen Proto-Martyr. Nandito po, si Ram. Okay. And then, the spiritual director for St. Gregory the Great, Vicariate of St. Gregory the Great, Reverend Father J. Gargaseran. And then the leaders and coordinators, please stand up to be recognized. Very good. And then from the Vicariate of St. Raphael, si Father Jeronimo Maria Rosario Sevilla, and then another priest from the Salt assigned in Rapu-Rapu. They are not here with us. So where are the coordinator and leaders? Please stand up. St. Raphael, Vicariate. Okay. Vicariate of St. Rose of Lima, and spiritual director, si Yaundigdi si Father Pope Ricaport, and Sister Pauline Azores. Please stand up to be recognized. And then the youth coordinator and leader, sino po? Yan, very good. Dahil ko na itaramang pangaran. Sa Vicariate of St. John the Baptist, ang sa tuyang spiritual director ay si Father Edsel Lucila. And then kanilang leader and coordinator, saan? Please stand. Yang digdi. Nasa likod. Ayos, from St. John. Okay. Thank you very much. And also here with us, spiritual director from the parishes, and of course, lover of the youth, we have Father Noman Nasser, and then Father Arnold Chavez from the Diocese of Imos. Salamat po. Make sure nagabos makauli. Sana gabos safe. And then I hope you have received many things and many blessings sa pagdigdi nindo. Salamat po kay Father Joseph and Father Lau. Matindog na po kita.
An kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. idakuan payo maghagad nin bendisyon. An namundag ki Birhen Maria, an aki kan Dios, nagtubos sa katawuhan, papagyamanon niya kamo kan sa iyang mga balaog. Amen. Inako nindo an kagtaon nin buhay, huli ki Maria, magdanay kamong maugma sa iyang mamumuton na pangataman. Amen. Napadigdi kamo sa pagugma sa kapistahan ni Maria, mapano kamo kan kaugmahan kan Espiritu, asin kan mga balaog sa indong erokan na daing sagkod. Amen. Bendisyonan kamo kan Dios na makakamahan, an Ama asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! Napatas to yung mahal na ina. Day na po mo na maghiro para sa tuyang picture taking. Thank you. Salvation. Apa. Fathers, stay po kita sa digdi po for picture taking. Docu team,